Tahukah kamu, kalau hewan kecil bernama pika punya trik rahasia? Untuk bertahan hidup di alam liar, pika adalah mamalia kecil mirip kelinci yang hidup di pegunungan. Pika mulai mengumpulkan rumput dan bunga saat musim panas, lalu mengeringkannya seperti jerami. Ini disimpan di tempat rahasia untuk bertahan di musim dingin. Mereka bisa menyimpan cukup makanan untuk bertahan hampir setahun. Pika juga punya suara nyaring yang mereka gunakan untuk memberitahu teman-temannya tentang bahaya. Please like and subscribe.